Kita hidup di dunia ini, menurut ulama itu ada tiga kita punya, apa namanya, penghambaan kita kepada Allah. Pertama, kata Allah di dalam Al-Quran, ya, manusia itu, "Idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Napancajiki Puang Allah Ta'ala ko di lino he untuk apa? Sebagai khalifah, sebagai pemimpin. Dan iya maneng idi ku bisa jadi pemimpin. Ya, ada kepala, aga sana, kepala negara, gubernur, sampai di tingkat bawah. Dan itu adalah pemimpin. Pemimpin itu ada yang dipimpin. Dalam rumah tangga juga ada pemimpin. Satu, amalan untuk seorang pemimpin. Kemudian, apa fungsinya Allah lagi menciptakan kita? Tiada lain, "Wa ma khalaqtul jin wal insa illa liya'budun." Napancajiki Puang Allah Ta'ala untuk apa? Untuk menyembah kepadanya. Jin menyembah kepadanya, manusia menyembah kepadanya. Dengan cara apa? Dengan cara salat. Ya maneng dipigau di Masjid Nurut Tijarah, mabbere jamaki, massempajaki. Ya maneng ro beribadah. Yang ketiga, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Ternyata ada amalan ibadah lain yang Allah perintahkan untuk kita. Aga ero? Pada-pada iya wennihe, engkaki mappangaja, mapparingerang. Pa itu rupa tau ilo bali-bali patalinga, diparingerang, pa disseng maneng mua. Iye, biasa ki maringkalinga. Cuma iyaro biasana narekko de'na natalinga tauwe ko, de biasa massala-salang. Tabe tomatoa malebbiku kade, lupa ri laleng-laleng useddingnge. Tabe, biasa tauwe narampe biasa gurutta alena, Pak Haji Saharuddin, makkeda biasa itu tauwe narekko de natalinga, ya, ko tegi de natalinga, biasa narekko riasenna ranjangnge, Pak Haji. Biasa te gucce de bako de natalinga. Ya, de natalinga. Biasa naranjang, iyanaro perlu ripatalinga tauwe. Ye, magai, iyanaro biasa nasengngi gurutta makkeda mandi janabah. Bettuanna mandi janabah, magani dicemmei. Ye, magani dicemmei. Nasaba pura de natalinga iyaro wettu he. Pakoloki maga manengka harus dicemmei, iyaro bawa de natalinga, iyaro do, lapong anu, Pak Haji, to. Tapi kenapa harus kita mandi? Karena semua badan kita mappammula cappa riawa lettu cappa riase, de gaga talinga. De gaga talinga. Sehingga kemudian harus dicemme. Teman-teman malebbiku hadir. Nah, kembali kepada tadi bahwa amalan-amalan ibadah itu sehingga muncullah dikatakan amal soleh. Alena almarhum, ya, mappakkoro carana. Iye, merangkul orang datang di masjid, datang untuk sholat. Bahkan yang sangat luar biasanya, iye, yang sangat luar biasanya beliau, ya, mungkin de gaga mulle selle ko di masjid sebagai bendahara, nala maneng. Iye, mapparenta toni, mancaji anak guru toni, mancaji pelaksana toni, luar biasa. Iye, agaro alena almarhum de gaga mulle mole lalenna. Iya, alena mabbalanca, alena maga kue, alena murusu celengangi, alena mukiwi, alena bilangi, alena padecengi, alena mannoko. Alena mana almarhum, luar biasa beliau. Jadi teman-teman malebbiku hadir, ini apa namanya, mudah dikenang beliau. Jadi narekko eloki tu dikenang dengan baik, buki amala-amala madeceng. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina imamil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah وأشهد أن محمد رسول الله لا نبي بعده. Papuang malebbiki, kelebbirie nakkitanreriangngi alebbirenna. Iya manenna tomatoakku iya engkae ri laleng bola, makkotoparo tomatoakku iya engkae ri saliweng. Yang semuanya Allah muliakan. Saya tidak bisa sebutkan satu persatu namanya, mohon maaf. Pada malam hari ini, nasaba elo ulle simatana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nato pada engka maddeppu-deppungekki ri onrong yang insya Allah mabbarakka. Na insya Allah saba nasabari naturung pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, natetteppang lao ri idi manenna, na insya Allah natopada salewangeng atuwo-tuwongeng linota. Naweddikki salama ri lino, makkotoparo salama ri wanua akhiratna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoakku iya manenna hadir pada malam hari ini, lebih riolo ka melo dampeng lao ri idi manenna tomatoakku. Ri akkedanna iya wennie semestinya saya diberikan amanah untuk mabbicara lao ri alebbiretta maneng, tennia makkeda amaccangeng, naikia engkanna amanah, nasaba iya wedding mabbicara wennie, iyanaro tu gurutta Ustaz Haji Saharuddin. Naikia beliau pada malam hari ini ada kegiatan di Makassar, menurut informasinya, sehingga memberikan amanah kepada saya. Jadi narekko lise lo riala wennie, purani riala lise'na malam pertama, malam kedua. Untuk pada malam hari ini, insya Allah, saya hanya ingin mengingatkan, mapparingerrang, nasaba tomatoa malebbiku yang hadir, de na sebenarnya wedding bicara mai, nasaba iya manenna engka tomatoakku ri laleng ri saliweng, tomatoakku maneng. Iye. Jadi untuk itu maelo mapparingerrang, iyarega male seddi pesan-pesan agama. Iyaro riasengnge mappatalinga pada toha laona narekko laleng malengngo, biasa tenisseng malengngo, makkeda malengngo lalengnge. Tapi lebbi moi lari. Biasa tauwe mabbala, diaccangi mabbala aja mabbala nasaba bahaya, mabbala matoi. Begitulah kehidupan di dunia sesungguhnya. Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun. Sungguh dunia ini adalah permainan dan senda gurau. Jadi kalau lino, lino iyehe, deto nawedding diseriusi, deto nawedding riabbonga-bonga ladde. Artinya tomatoa malebbiku engka hadir narekko mabbicaraki riasengnge amatengeng, amatengengnge deto nawedding ritauri, naikia deto nawedding disappa. Ye, mennengngi arisang alena almarhum, termasuk narapi mettoni wettunna meddu, sehingga kemudian dapat kita menjadikan pelajaran pada malam hari ini, makkeda iyaro riasengnge amatengeng, bara'na idi tomatoakku iya manenna mennengngi mattaneng-tanengki koi di galungnge, massanggiki, wedding to risangki nasaba kandau, wedding to risangki nasaba masina. Artinya iyaro amatengengnge engka metto aga senna, engka metto lalenna, engka metto penyebabna. Dan penyebab itu tidak bisa dijadikan sebagai ukuran ataupun standar. Makkedai mate yanu naleppo oto maja amatengenna, tidak bisa. Mate yanu nageppai bata-bata maja amatengenna, tidak bisa dijadikan sebagai standar ukuran makkeda maja amatengenna. Nasaba iyaro amatengengnge carana Puang Allahu Ta'ala. Mesti ada sebab. Jadi tomatoa malebbiku engka hadir, riolo de napa namalampe aga melo riala sebagai ada-ada siparingerrangeng. Begitu juga yang disampaikan tadi oleh MC adalah testimoni alena almarhum Bapak Haji Nurdin. Wellori nawa madecetta kembali kita doakan almarhum, dikiringangi suratul Fatihah, insya Allah memuarei bacana pahalana suratul Fatihah, tatteppai lao ri rohna alena almarhum Bapak Haji Nurdin. Ila ruh Bapak almarhum Haji Nurdin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Tomatoakku yang hadir, tidak mengapa kita sampaikan bettuanna ricerita alena almarhum. Kita kenang almarhum. Makkedai Nabitta, yang dilarang itu adalah mengungkapkan kejelekan seseorang. De'na wedding rirampe-rampe ja'na tauwe. Iya toi mancaji dasar makkeda narekko ricemmai tauwe di kampongnge biasa, de'na wedding maccarita. Sitongeng-tongenna tennia ro maksudna de'na wedding maccarita. Iyaro Nabitta nacciangngi de'na wedding rirampe-rampe ja'na seddi rupa tau. Nasaba magai narekko mateni tauwe na rirampe mopa ja'na, tegaki kira-kira loki melo dampeng, namadosaki rirampe ja'na tauwe. Iyanatu biasa nala tradisi tauwe di kampongnge, narekko engka to mate melliwi golla-golla, aga tujuanna iyaro golla-gollae, bara kuammengngi iyaro ceppa-ceppa na de'na matebbu maccaritaki. Nekiya sesa'na tauwe cappu golla-gollae memmu ceritana. Na tomatoa malebbiku yang hadir. Artinya, de'na wedding rampe ja tauwe, marilah kita rampe-rampe kebaikannya. Yako pale tappa dirampe ja'na tauwe na de' diakkattai, de'na magaga diparewe dirampe sigellona supaya terhapus yang pernah kita sampaikan kejelekannya. Bapak Ibu yang saya muliakan, alena almarhum weddingngi jaji makkeda tomatoakku. Magi wakkeda tomatoakku, gara-gara alena nassabari naengkaka tama ri lalenna Masjid Nurut Tijarah. Pada saat itu, beliau yang menginginkan memanggil saya untuk datang di Masjid Nurut Tijarah. Alhamdulillah, sampai pada malam hari ini, uangga metto sedding alena almarhum sebagai tomatoakku di Masjid Nurut Tijarah. Iye, tennia mani ba alena jajiangka. Iye, alhamdulillah pada malam hari ini saya bertiga, Ustaz Bustami, alena Ustaz Waid, Ustaz Asmariadi kebetulan engka halanganna. Iye, kita menganggap beliau itu adalah orang tua. Yako makkedaki tomatoa, tomatoa malebbiku engka hadir, sukkuruki mappoji ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala narekko engka mopa tomatoatta. Maga engka mopa wedding diaddaddari. Ko de'na gaga tomatoatta, de'na gaga bangsa. Taita sige dua limatta, lima jaritta, iye he. Iye, narekko de' gaga na jaritta, wedding mopa makkejje nasaba engka mopa indo jari. De' gaga tellu, wedding mopa makkejje, tellu ubere ke de' gaga indo jari, de' gaga aga senna indo jari. De'na nulle makkejje, artinya de'na gaga tomatoatta. Jadi makanya sukkuruki mappoji narekko engka mopa tomatoatta. Alena almarhum narekko dirampe-rampei, sebenarnya wedding diburang, ada sada bobo, tidak bisa habis disebutkan. Magi wakkeda, iyaro Masjid Nurut Tijarah, Bapak Ibu yang saya muliakan, terkenal dua. Terkenal Masjid Nurut Tijarah itu bukan karena masjidna. Siaga egana ko lokkiki konroi. Biasa makkutana ko iya, tegi monro na, makkeda ko Masjid Nurut Tijarah. Oh, bisa biasa Pong Ajuding, ka, oh, cocok iyanatu. Wah, nace panasa mannasu-nasu. Dua terkenal koro. Nasu-nasunna Pong Ajuding, sibawa Pong Ajuding sendiri. Tanya Masjid Nurut Tijarah yang terkenal, tapi Pong Ajuding. Lebih luar biasa alena almarhum. Degaga pejana matu de rampe tau iyaro. Rampe deceng. Iyanaro gellona narekko magello silaturahim. Pak, Ibu, Pak, iyaro ko magello silaturahim, mello doangekki tauwe. Akko de'na magello silaturahim, de'na mello doang jatuh tu kita tauwe. Aro yanu mateni, alhamdulillah. Sanna to mopi dena gaga bangsa. Tapi ko magello tau, insya Allah, meskipun beliau sudah meninggal, kita selalu mengenang kebaikannya. Iyaro seddi rupa tau de gaga tuwena, de gaga jana. Nekke engka metto e tau taliwa-liwai. Nasaba engka tau de metto nasedding na magello atinna narekko de nakenappangi wale lalenna tassessoi, engka. Engka to tau de namakessing pappeneddinna narekko de napura mamuja ri lalenna tassesso, engka. Engka metto tau de namakessing pappeneddinna narekko de napura mappalettu-palettu dan sebagainya. Ada seperti itu. Nasaba memang di dalam kehidupan dunia ini narampe ulamae makkeda ale lima manusia, bentuk manusia itu ada yang disebut dengan manusia wajib. Manusia wajib itu adalah seperti Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Harus ada. Mennengngi tennia Nabitta, de'ki gaga basani wenni. Karena Nabilah yang menjadikan kita hadir di dalam dunia ini. Ada yang disebut manusia haram. Manusia haram itu de diharapi kehadirannya. Siapakah itu? Tiada lain seperti alena Raja Fir'aun yang menganggap dirinya adalah Tuhan, menganggap dirinya bahwa dialah yang harus disembah. Engka to riaseng manusia sunnah. Ko manusia sunnah wedding moki engka tama kasi ri lalenna kohe. Aga riaseng manusia sunnah? Yakko de igaga, makkeda kita giru yanu. Pasana lena Puang Wujudi, wettuna de gaga, wettuna de ko de gaga masiji e kasi nasi dirampe matturu-turu tega Puang Wujudi magani kasi magani. Kenapa? Karena selalu dirindukan. Pako de gaga de naka dianre di masiji e. Tada maka pun de. Manre mo kita pede seddi na pada na rekongkian ena. Ye, aro. Itu adalah manusia sunnah. Kami tu tamakkoro ko de gaga alhamdulillah. Ye, kongkai, kongkai makessing pappenedding nasaba magi iro ada-adanna samanna seddi makassa mitu seddi ko kenapa? Iye, pa matua bettuanna, macua tapi to matua to, paling itu to macua itu to matua. Engka to matua, engka to macua, macua bawang, tania to matua. Tapi engka anak muda tapi matua. Ye, jadi to malebbi ku hadir, manusia sunnah itu adalah kalau dia tidak ada, kita mencarinya. Tapi kalau dia hadir, alhamdulillah, masennangi pappeneddingi. Mudah-mudahan kita juga termasuk di sini. Ada yang disebut dengan manusia mubah. Apakah itu manusia mubah? Ya, yang dinaseng manusia mubah, iyanaritu manusia yang tidak diharapkan, yang ko pale engkai-engkai, ya ko de gaga, de gaga, de to disappai. Ya. Ada juga yang disebut dengan manusia makruh. Ada biasa manusia makruh. Manusia makruh itu, ya, itu ya, na kongkai, biasanya mengka masalah. Biasa kongkai tende sandala, kongkai itu ya, anu, pante de, de gaga sandala ni, anu. Awalnya tu, oh, kasi mappalettu-lettu. Oh, ya, anu tu, pangkai, de tu nama ladde anu na tekia. Biasa kami masalah-masalah dari kongkai, manusia makruh. Jadi, teman-teman lebih kongkai. Dan itu adalah siklus kehidupan di dunia. Artinya, ya betul, kenapa kita ini indah hidup di dunia? Karena adanya seperti itu. Ada orang kaya, ada orang miskin, ada orang cantik, ada orang jelek, ada orang tinggi, ada orang rendah. Dan semua itu seperti itulah kodratullah subhanahu wa ta'ala, sunnatullah yang adanya. Nah, Bapak Ibu yang saya muliakan, alena almarhum menneng usappa-sappai makkeda ka sandene ka rekamanna lo seddi angkalinga pemeng rekaman azannya luar biasa. Artinya teman-teman lebih kuka hadir, ye, bettuanna alena almarhum, alhamdulillah, de gaga nekke naduppai ni ro, semua amala-amala'na pura napugau ro ri lino. Nasaba saya ingin sampaikan seperti ini, tomatoakku. Saya yakin bahwa tomatoakku yang ke di laleng maupun yang ada di luar, kita semua ini sudah melaksanakan sholat yang namanya sholat wajib lima kali sehari semalam. Nekia, saya ingin menyampaikan bahwa tennia makkeda massempajang ni tauwe, sokku ni sempajanna, engkana jaminan tama suruga, de topa gaga jaminan. Ye, de gaga te jaminan makkeda matinulu massempajang tama di suruga, tidak ada jaminan. Nekia, majeppu narekko de nassempajang ni tauwe, dijamin tama di neraka. Nah, selanjutnya teman-teman lebih ku hadir, aga pale pattama tu ri suruga, tiada lain adalah pammasena Puang Allahu Ta'ala. Bagaimana caranya? Nah, mari kita pelajari alena almarhum, selain rajin sholat, selain rajin sholat, rajin ibadah, rajin mengaji, magello hubungan silaturahimna. Artinya, yang manenna teman-teman lebih ku hadir, pasti semua ada aga senna, engka maneng tu ri seseta penilaianta lao ri alena almarhum. Bettuanna iyo makkeda Judi makkoe makkohe taunnae, makkohe engka to jana, engka to decenna. Iye, alena almarhum sungguh luar biasa. Saya masih teringat alena almarhum kasi narekko noka di Bajo satu bulan penuh, noka ka di Bajoe. Wah, luar biasa. Kalau ceritangaki sampai subuh dena selesai. Intinya satu bulan selalu saya bersama, ya, mantara anu di Bajo kasi setir kan, sappa bali makkalu, tapi biasa tapi kepitu makkalu, makkalu di pasar. Untuk aga nasa biasa. Sariri, ya. Sariri, iya mana kasi untuk jemaah mana iya. Malah nanoko biasa Pak Guru bali. Iya, ko carana le luar biasa mattawar, luar biasa itu mattawar alena. Wih, ko makkedai, siaga lena bale taye he. Asa sikoi. Ko mana ko suli? Apa ko carana mattawar? Siaga lena sikoi hargana. Akhirnya masuli Pak masih lo manui. Harus diri te untuk beribadah. Pak biasa tau itu kalau malah saru tanya waliwa. Ye, nah, lena Pak Bang, jadi nesse, meskipun Pak bulu waju, tapi nesse tu hargana bale. Makanya waktuna hadir, waktuna mate, engka Pak bulu bale, engka elo Pak bulu bale na kasi anuna, aga sena, langgana ladena. Elo pe koro, makanya mage, ngerang Pak Judi. Jadi luar biasa beliau. Ye, wah, satu bulan itu sangat biasa bisa sampaikan. Betuan almarhum banyak sekali kisah-kisah yang menarik untuk dicerita dan dijadikan sebagai pelajaran. Bahkan dia rela bermalam kasi di masjid. Saya mengatakan, "Ih, kecil perlu bini, kasi, Pak. Ko di masjid mak benni, ini kan man Pak bini di munri." Luar biasanya beliau dedikasinya untuk masjid, untuk iga, bukan hanya untuk masjid, untuk jamaah. Bahkan kalau luar biasanya beliau, waktu bulan puasa, ye, ko di masjid luar biasa sih, ye. Ko subuh ni, no ni di pasae mabbalanca. No di pasae mabbalanca satu bulan itu, kemudian lettu si di masjid e, alena si rette-rette, alena si nasu, alena jennangi tauwe, alena moto noko tauwe, weh, luar biasa beliau. Galau sedikit noko di pasa di na kelo-kelo ngaki. Tapi semua yang pernah merasa di noko, itu diperlengati, Pak, di sana yang jiwana kasi, makana magello ladde alena. Ko mannoko dianggap anu bawa, Pak, pura si, cawa si, akurang ye alena, almarhum, luar biasa. Jadi, tomatoa malebbiku hadir, sangat, sangat bahagialah alena almarhum saat ini. Pak, memang suatu saat itu ada sahabatnya Nabi yang bernama Sya'ban, itu masih dekat bawa dipitangi amalan, apalagi alena luar biasa. Iya. Jadi, tomatoa malebbiku hadir, itu magaga bettuanna dialai alena selaku almarhum dialai ro aksen ampe-ampe sebagian. Ye, Pak, tentu tu kebetulan kalale, ya, ro kalale, dia tahu itu, namun gelo-gelo diala. Oh, ye, wedding, ye. Nasaba magi tomatoa malebbiku hadir, kita hidup di dunia ini, menurut ulama itu ada tiga kita punya, apa namanya, penghambaan kita kepada Allah. Pertama, kata Allah di dalam Al-Quran, ya, manusia itu, "Idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Napancajiki Puang Allah Ta'ala ko di lino he untuk apa? Sebagai khalifah, sebagai pemimpin. Dan dia yang mana ini bisa jadi pemimpin? Ya, ada kepala, ada sana kepala negara, gubernur, sampai di tingkat bawah. Dan itu adalah pemimpin. Pemimpin itu ada yang dipimpin. Dalam rumah tangga juga ada pemimpin. Satu, amalan untuk seorang pemimpin. Kemudian, apa fungsinya Allah lagi menciptakan kita? Tiada lain, "Wa ma khalaqtul jin wal insa illa liya'budun." Napancajiki Puang Allah Ta'ala untuk apa? Untuk menyembah kepadanya. Jin menyembah kepadanya. Manusia menyembah kepadanya. Dengan cara apa? Dengan cara salat. Ya mana di Masjid Nur Tijarah, mabbere jamaki, massempajaki. Ya mana ro beribadah. Yang ketiga, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ternyata ada amalan ibadah lain yang Allah perintahkan untuk kita. Aga ero pada-pada iya wennihe, engkaki mappangaja, mapparingerang. Pak, itu rupa tau ilo, wani bali patalinga, diparingerang, Pak, disseng maneng mua. Iye, biasa ki maringkalinga. Cuma iyaro biasana narekko de'na natalinga tauwe ko, biasa massala-salang. Tabe tomatoa malebbiku hadir, lumpari laleng-laleng useddingnge. Tabe, biasa tauwe narampe biasa gurutta alena, Pak Haji Saharudin, makkeda biasa itu tauwe narekko de'na talinga, ya. Ko tegi de'na talinga, biasa narekko riasenna ranjangnge, Pak Haji. Biasa te cedde makore de natalinga. Ya, de natalinga. Biasa ngeraja, iyanaro perlu ripatalinga tauwe. Ye, magai, iyanaro biasa nasengi gurutta makkeda mandi janabah. Bettuanna mandi janabah, maga na dicemme. Ye, maga na dicemme. Nasaba pura de natalinga iyaro wettu he. Pagoloki maga manengka harus dicemme ni, iyaro bawa de natalinga, iyaro do lapong anu, kalau gitu. Tapi kenapa harus kita mandi? Karena semua badan kita mappammula cappa riawa lettu cappa riase, de gaga talinga. De gaga talinga. Sehingga kemudian harus dicemme. Teman-teman lebih pun hadir. Nah, kembali kepada tadi bahwa amalan-amalan ibadah itu sehingga muncullah dikatakan amal soleh. Alena almarhum, ya, mappakuro carana. Iye. Merangkul orang datang di masjid, datang untuk sholat. Bahkan yang sangat luar biasanya, iye, yang sangat luar biasanya beliau, ya, mungkin de gaga mulle selle ko di masjid sebagai bendahara, nala maneng. Iye, mapparenta toni, mancaji anak guru toni, mancaji pelaksana toni, luar biasa. Iye, agaro alena almarhum de gaga mulle mole lalenna. Iya, alena mabbalanca, alena maga, we, alena murusu celengangi, alena mukiwi, alena bilangi, alena padecengi, alena mannoko. Mana almarhum luar biasa beliau. Jadi teman-teman lebih kongka hadir. Ini apa namanya? Mudah dikenang beliau. Jadi narekko eloki itu dikenang dengan baik, buki amala-amala madeceng. Jangan sampai hanya persoalan itu tamat di surga. Iya, gara-gara itu saja kita bisa masuk surga, luar biasa. Padahal itu sempajangnge, ero sempajangnge memang sudah menjadi kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kewajibatta. Lebih daripada itu, buki amala-amala lain yang bisa istiqomah. Karena dulu kalau misalnya, Pak, tabe, kalau sempajatta mau dijadikan standar masuk surga, de na kepedulian tama di surga. Magai di sempajatta? Ih, biasa massempajakki mapperri-perri. Massempajakki ko ki di masiji, massempajang paringeratta ko di pasae. Massempajakki di masiji ko di bolae paringerangnge. Aro, coba ko di ranjangnge. Ini teman-teman lebih kongka hadir. Iye, padahal orang-orang sufi dulu, orang-orang sufi dulu ketika dia sholat, massempajangi, beribadah, memang de to napaui, de napaui lao di pasae mabbalu, dia sengaja membawa air, membawa makanan. Untuk apa? Lo napitangi tauwe makkeda, "Oh, de to nappuasa, Pak, tiwi minumang." Padahal semestinya mappuasai. Ya tosi ini makkokkoe seolah-olah tabbalei. Anu de matu lo di lo matu di sobu de sessi. Pada napasang si statusna koro, "Alhamdulillah, loni tama mangeribi." Ni sessi tauwe, de sina magello puasae. Padahal kita beribadah itu bukan karena manusia, tetapi untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang selalu dibaca, "Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi." Puang, ini wakkatte beribadah, kan ini wakkatte tania tauwe. Jadi teman-teman lebih kongka hadir. Aro, desi matu ditane, "Anre kini mappuasa ka?" Iye, manu moto ka seni manre subuh pura mengaji sika masuk. Mana kasi mau cerita aja na ceritai. Cukup Allah yang lihat kita, aja na naik sesi tauwe. Inilah yang disebut amal-amalan yang napurio Puang Allah Ta'ala. Tidak usah, Pak, Ibu. Jadi teman-teman lebih kongka hadir. Memuari almarhum, insya Allah dengan ibadah-ibadahnya yang kecil itu membuat dia masuk surga. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Kemudian selanjutnya, sebagai pallise wettu, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disampaikan dalam satu riwayat, ada empat hal sumber kebahagiaan manusia. Ada empat hal sumber kebahagiaan manusia. Ini saya sangat penting untuk disampaikan. Satu, ya, agar sumber kebahagiaan ini, karena yang mana tuh ini selalu kita doakan. Setiap kita sholat, kita berdoa, "Rabbana atina fid dunya hasanah," kebaikan dunia, kebaikan di akhirat. Hasanah, kebahagiaan di dunia, kebahagiaan di akhirat. Aga iyaro sumber kehidupan, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika seseorang mendapatkan istri soleha dan suami yang soleh. Aro, bagaimana istri soleha itu? Tanda-tandanya. Istri yang soleha, tanra-tanranna narekko mitaki makkunrai ditangnga-tangngai cabberu-beru, insya Allah. termasuk salah satunya. Tapi narekko engka makkunrai di tanggana de' nengka nacabberu-beru, mabela dalle'na. Yang kedua, narekko runtuki makkunrai ri laleng, nakko di tangnga de' nacawa-cawa, aja' natalettu di bolana. Sedangkan lagi cawana de' lo massu, apalagi kopinna. De' le massu. Jadi Bapak Ibu yang saya muliakan, bagaimana caranya untuk menjadikan istri soleha itu? Pertama, suaminya dulu harus soleh. Kenapa? Karena ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Pemimpin atas perempuan itu adalah laki-laki. Jadi mo tu pikoga carata tuntu makkeda istri harus soleh, de'na wedding narekko idi uranewe, de' disoleh dolo, siladdeki suro massempajang beneta narekko idi massuti, kogi caranya. De'na wedding, Bapak Ibu yang saya muliakan, mesti harus satu paket. Suami soleh, istri soleha. Tapi saya yakin ibu-ibu yang ada di Nur Tijarah, Masya Allah, luar biasa. Iya, soleha. Yang penting tidak solehot. Pak, magello ni diaseng solehot, Pak Haji. Magello diaseng kudunna. Ne diawa, Masya Allah. Jadi Bapak Ibu yang saya muliakan, luar biasa ibu-ibu, Nurut Tijarah, ada pengajian, ada ilmu. Jadi selalu baik. Biasa saya juga punya pengajian, saya juga punya majelis taklim. Biasa makkutana, Pak Sarir, iyaro naseng idi sebenarnya gello ni, makkadaka iye magello magai. Naseng selalu kita mendengarkan pesan-pesan agama, kebaikan, tapi ko lisuni naseng di bolata rissa pa. Maka magi rissa, pa naseng iyaro bine lakketa bede to anunna, bede to naseng pendapatna, jadi di situlah selalu berbentur. Karena memang itulah lika-liku hidup. Degaga rumah tangga degaga masalah. Degaga rumah tangga degaga masalah. Ko engka rumah tangga degaga masalah, tania rumah tangga, paling rumah makan. Pasti ada masalah itu. Itulah kehidupan dalam rumah tangga. Tapi beruntunglah idi Bapak Ibu, tomatoakku yang punnai makkunrai soleha. Insya Allah, mudah-mudahan menjadikan keluarga yang baik, mengantarkan menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sumber kebahagiaan itu adalah anak yang soleh. Weh, kessippa idi tomatoakku narekko punnaiki anak mattola palallo. Makanya, narampe to biasa gurutta Doktor Mujahid, anak yang soleh itu bukan karena mendapatkan pangkat dan jabatan. Ada anak ketika sudah tinggi jabatannya, nallupai tomatoanna, de' naelo lisu. Ye, ada juga orang tua yang begini, Bapak Ibu yang saya muliakan. Lupa ko makkeda kita ini massikola anakta, Bu Haji. Wah, najelaskan makkeda anakku satu di Bandung, satu di sini, satu. Wah, lupa. Sekalinna malasai, mo anakna sibatu degaga lisu cellengi. Ini bukan anak yang sukses. Orang tua yang sukses itu ketika orang tua mendapatkan anaknya, ketika orang tuanya sakit, engkai anakna ko sideppena. Tapi anak makkokkoe bapak taddampengka. Anak saat ini berbeda. Coba gere, kadangkala itu anak satu hari 24 jam, kadangkala de' naengka naera mabbicara tomatoanna. Kenapa? Karena sibuk dengan HP, sibuk dengan gadget dan lain sebagainya. Bahkan yakko malasa tomatoanna de' naissengi, terkadang sideppe bolana pedangi. Eh, malasa gare emmakmu, Nak. Makkeda itu isseng, aro padahal tomatoanna sendiri. Tapi luar biasanya lagi anak saat ini, Bapak Ibu silakan. Yakko malasa tomatoanna de' maneng nengka makkeda, "Ma, upesse-pesseki, ma, uwellingakki obat." Apa yang terjadi? Ko cewekna, "Gatti pa, sayang, belliki obat, uantarki ke puskesmas, sayang." Emma'na sendiri de' nengka nakkeda mappakkoro, tapi cewekna, ya anak saat ini sekarang, Bapak Ibu. Makanya harus hati-hati. Apa hati-hatinya? Beda tu narekko oto sileppo sibawa oto, makkeppo-keppo. Tapi ko makkunrai sileppo sibawa urane, maggempung. Ini bahayanya kita harus hindari. Jangan sampai tomatoa malebbi mungkadir. Engkani idi leppo tomatoa, makessingi sempajangnge, magelloni sidekkae, anakta sendiri de'na makessing. Ada satu riwayat yang sampaikan, seorang anak yang masuk di dalam surga. Tabe. Seorang anak yang masuk dalam surga, ketika malaikat Ridwan mengatakan, "Nak, engka naseng tomatoammu ri lalenna suruga, maga de' mobbiwi?" Aga naseng lapong anak, "Malaikat, tongengi anakku, tongengi naseng emmakku iyaro. Tapi magai, saya memang diajarkan, dimasukkan di dalam pesantren, tapi iyatu emmakku wissemmo naseng napattamaka di pesantren, elo'ka bawang nagi aga senna kebanggaan. Bukan karena lillahi ta'ala, tapi mendapatkan pujian di mata orang. Naruntu ri lino, degaga naruntu ri akhirat. Yang kedua, ada anak yang sudah dicap untuk masuk dalam surga, de' naelo tama iyaro ana'e. Magai, makkeda malaikat, malaikat Ridwan, "Hei, tamano naseng, Nak, engkani pahalamu tu, he, engkani onrommu, he. Kamu adalah ahli ibadah, kamu adalah ahli Al-Quran, masuklah engkau di surga, Nak." Aga naseng iyaro anana'e, nasaba tomatoanna engka di neraka. Malaikat Ridwan, lomoka naseng tama di suruga, tabe, talangnga sige catatanna. Narekko engka moi asenna emmakku ko tu elo'ka tama. Begitu diberikan, ternyata tidak ada daftar namanya orang tuanya. Maka dari itu, makkeda malaikat Ridwan, "Pikogi ni carana iye?" Makkeda, "Obbirakka emmakku. Iya po elo tama di suruga narekko engka tomatoakku." Dipanggilkanlah orang tuanya dalam neraka, dipertemukan. Tamano naseng, engkani tomatoammu he. Aga si naseng anana'e? Malaikat, de' po elo naseng tama. Maga si melo tama, engkani tomatoammu he. Makkeda, engka pa naseng. Aga? De'pi gaga gurukku. Ko engka naseng gurukku, lo tona tama. Diobbirang si gurunna, alhamdulillah. Inilah kemudian narekko engka anak-anakta soleh, de' melo tama alena bawang. Ko de' gaga narekko anak soleh, insya Allah de' gaga elo mita anak tomatoanna tama di suruga. Pasti napaccue to tama, bahkan nagetteng to sitampe bolana, bahkan nagetteng to gurunna, iya manenna napattama ri lalenna suruga. Itulah yang kemudian meloki punnai anak-anak yang soleh. Kemudian selanjutnya, apa yang menyebabkan sumber kebahagiaan itu? Lingkungan yang baik, lingkungan yang soleh. Lingkungan itu sangat mempengaruhi, Bapak Ibu. Narekko magelloi sideppe bolata, tentu magello toki. Tapi ko maja sideppe bola, nanti toki sedih maja. Iye, kenapa? Karena ada namanya, ada sana, ada hubungan, udah ada hubungan, nanti toki sedih maja. Ko ditangai, semammaru sedih, semammaru toki ko ditangai. Jadi teman-teman lebih pun hadir. Artinya apa? Iyaro ibu-ibu majelis taklim, tapi anak ruaseng releku, arti mappatalinga, mapparingerang, mabawang. Kalau misalnya kita mendapatkan orang seperti itu, itu nawedding dianu tauwe, makkedana Nabitta, kalau engkau membenci seseorang, aja na to terlalu benciwi. Karena boleh jadi orang yang kita benci itu menjadi kita akan cinta di hari kemudian. Dan sebaliknya, jangan mencintai seseorang secara berlebihan. Artinya, wedding jadi itu mau dipuji, menjadi bermusuhan. Banyak kejadian saat ini. Artinya, iye lino, Pak Ibu, dianu bawang, diselewori bawang. Naseng pappedanna pappagurunna tomatoatta riolo. Jadilah engkau seperti kedua tangan. Jangan seperti telinga. Magi ro culie, iyaro culie ko mapeddi ri telinga kanan, iyena telinga kiri de' naurusui. Iko bawang. Iye, makata si de' gaga diaseng, pokoknya iko bawang. Jangan menjadi seperti telinga, tapi jadilah seperti kedua tangan ini. Magi tangan kanan? Ko makatai tangan kanangnge, tangan kiri de' diparenta langsung makkakkang. Akko engka elo diakka, langsung massamang mengangkat. Akko jokkaki, tidak ada yang saling mendahului. Jokkaki, tangan kanan ke depan, tangan kiri ke belakang. Tangan kiri ke depan, tangan kanan ke belakang. Ada yang berat-berat mau dijinji, alena si makkai tangan kanangnge. Matakkosi, alena si tangan kiri. Engka lo dibersihkan, alena si tangan kiri mabbissa. Tapi tidak pernah merasa bahwa, ya, majemma tuttu seddi ujama. De', justru tangan kanan itu selalu memberikan motivasi. Tangan kiri sappo. Tongengi naseng iya siruntu dui, iya si mabbalanca. Tapi ko tamaka di mall e, mellika aga senna, mellika ciccing, mellika potto, iko pakei. Aro. Ini saling tidak ada. Dunia ini seperti itu kehidupan dunia. De' to weddikki matanre ladde ye. Sogiki pale, alhamdulillah. Iye, jangan mengatakan bahwa semua ini adalah saya, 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 sehingga kemudian naujiki Puang Allahu Ta'ala dengan bahasa istidraj. Sogiki, loki itu Puang Allah Ta'ala makkeda magi anu ko dalam asugireng dan seterusnya. Dan kemudian terakhir, yang sumber kebahagiaan itu adalah rezeki berada di lingkungan sendiri, termasuk alena almarhum. De' namabela. Iya, almarhum makawe lao ri masiji e. Abbalu-balukenna sionrongi bolana. De' tu perlu bela, ada orang kaya, tapi ero lakkenna, oh, bela palo majjama ko di luar negeri. Tongengi matebbe duina sikiringa, tapi de' gaga kepuasan batin. Magi si mana-mana tuttu benena mager matu lakkekku konro. Mudah-mudahan itu naselingkuh dan sebagainya. Aro. Itu tomatoa malebbiku, ke syukuru kidi, ko sionro mopi lakketta, sionro mopi beneta, anak-anakta, de' to perlu ke di luar negeri majjama. Semua rezeki kita ada di dalam dunia. Alhamdulillah. Nekia ri sesena dalle jodoh kematian, semua itu di tangan Allah. Nasaba narekko messui rupa tau pole ri babuana indokna, siaccuerengngi rahasiana Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu totona amatengenna, dalle'na sibawa rezekinna. De' namate seddi rupa tauwe narekko misalnya engki dalle'na di Makassar, de' namate narekko de' napura mala dalle'na di Makassar. De' namate rupa tauwe narekko misalnya engka mettoi dalle'na ko di Mekkah. Yarega de' namate ko di Bone narekko totona metto mate ko di Mekkah. Mesti ko di Mekkah mate. De' namate tauwe narekko engka mopo jodona, Puang Haji. Insya Allah. Tomatoakku sendiri, Pak. Tomatoakku, orang tua saya, mertua saya. Ye, mertua saya umur berapa? Kurang lebih umur 70 tahun. Pura si botting, iya mindoki. Padahal matuakku. Iya, tapi alhamdulillah begitu yang namanya jodoh itu tidak akan ke mana. Jadi ya roko masanya dilallungi lino aja atau taliwa-liwa. Pangka tu tau Muhammad lino, lino, lino materu. Nallupai wettue, nallupai wettue. Padahal motu de' disappa lino, naisseng Puang Allah Ta'ala diakkattai. Mo de' to mello ruang, naisseng Puang Allah Ta'ala makkeda iyolo nalangi. Yang penting dioloi lalenna. Napurio Puang Allah Ta'ala. Padahal lokka kini masija nasaba riona Puang Allah Ta'ala. Madeceng werekkadai. Magelloi atte-atte. Insya Allah napurio Puang Allah Ta'ala. Marennu Puang Allah Ta'ala. Nasaba itu rio rennuna Puang Allah Ta'ala. Pada-pada narekko engka anakta. Iyatu anakta, biasanna narekko engka najama di bola, elo pa dipagaji, nappa napigau. Makessing mato, nasaba dipagaji, nappa napigau. Ye, tapi engka matu sewa wettu iyatu anakta, mo de' disuroi. Alena majjama, alena magasana mabbersihkan, alena mabbissa penne, rennu pa tomatoanna. Tanra rennuna tomatoanna, iyaro anak-anak e mo de' lilo, nak cinampe upantara ko lokka mali waju. Rennu pa. Itu mappakotona tu dasar riolo Puang Allah Ta'ala. Karena Puang Allah Ta'ala nitai, nasaba marennu mita atanna. Mo subui, nabukkai selimuna. Ye, misalnya bane di masjid ko banna, "Sholatu khairum minan naum." Orang beriman itu mopo osi, nabukkai selimuna, nalao ri masjid. Iyaro nitu Puang Allah Ta'ala. Iye, tapi ko misalnya ko banna masjid e, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Bosi-bosi cedde, au, nala selimuna, nalanjutkan tinrona. Ai, de' napuri Puang Allah, massumpajang mato wena, ne ero riolo Puang Allah Ta'ala nulle, massumpajang mato uko, tapi de' seddi marennu, aro. Iye, lokka mato di sekolah, pada mato nak sekolah, lokka di sekolah. Ya, lokka mato di sekolah, terlambat. Jadi tomatoa malebbiku engka hadir, aga to pada diakkatta ri linoe, tiada lain adalah kita ingin bermanfaat. Khairun nas wa anfa'uhum linnas. Sigello-gellona rupa tauwe, iyatu makkegunai. Terakhir, Bapak Ibu yang saya muliakan, mamuare nasaba alena almarhum Bapak Haji Nurdin, engka rewe pammasena, mancaji agguru pada idi maneng, makkeda iyaro rupa tau iya manenna sewwa-sewwa tuo ri lino pasti akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara-cara Allah. Kita selalu berdoa kepada Allah, mamuarei mateki naccappuriki deceng. Ini yang selalu kita minta. Karena bisa jadi iya wenni makessingi paringngerangnge, baja magelloi sempajangnge. Iga namissa tappa bajanna, bajanna, bajanna. Mateni napuraki mapperkara dan sebagainya. Terus jamaah yang berbahagia. Jadi itu wedding makkeda manu, manu, manu jana. Santai saja. Beribadah ki santai-santai ni bawa aja tapassa tu aleta. Ye, massumpajang ki loki diasu, dialani, dialani maga. De to gaga lise'na. Mo cedde narekko engka mo lise'na, itu yang paling baik. Jadi tomatoa malebbiku engka hadir, makkoni kapang sebagai pallise wettu dan kita akhiri dengan doa secara berjamaah. Insya Allah, mamuare ada pun pengetta ini ada hikmah yang bisa kita petik bahwa kematian itu nyata adanya. Kita mengangkat tangan, Bapak Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami, ya Allah. Kami tahu, ya Allah, betapa banyak dosa-dosa yang kami lakukan, ya Allah. Dosa yang sengaja kami lakukan maupun dosa yang tidak sengaja, ya Allah. Kami selalu menghina orang. Kami tidak tahu daripada kesalahan kami, ya Allah. Ya Allah, lindungilah kami, ya Allah. Ampunkanlah dosa-dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, berikanlah kami tuntunanmu. Berikanlah kami kesempatan untuk bertaubat, ya Allah. Berikanlah kami kesempatan untuk berbuat baik, berbakti kepada kedua orang tua kami, ya Allah. Yang selama ini kami selalu lupa terhadap orang tua, selalu melupakan nasihat-nasihat orang tua, ya Allah. Ampunkanlah dosa-dosanya, ya Allah. Tempatkanlah dia ke dalam surgamu, ya Allah. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Allah, boleh jadi pada malam hari ini kami bergembira, tetapi boleh jadi besok kami berduka. Malam ini kami masih bernyawa, keluarga kami masih bernyawa, tapi boleh jadi besok kami melihat di depan rumah kami berdiri tiang bendera putih, menandakan bahwa orang tua kami meninggal. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa yang besar maupun dosa yang kecil, dosa yang terlihat maupun dosa yang tak terlihat, ya Allah. Hanya Engkaulah kami memohon dan kepada-Mulah kami meminta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.